Wa mer an déi viischt Regierungszäit zréckkucken, ware mir, déi Liberal, déi Gréng, alleguer hu mer ëmmer hei vun der Regierung verlaangt, datt déi sektoriell Pläng missten da endlech ëmgesat ginn. An et war dunn och, wéi den Här Minister Bausch Minister ginn ass, eng vu sengen éischten Initiativen, fir dann eben och deem Wonsch, deen en ëmmer als Oppositionspolitiker hat, dëst da soll sou séier wéi méiglech maachen, mat deem bekannte Resultat, datt mer opgrond vun Décisiounen am Verfassungsgeriicht, datt mer hu missten, oder hien huet missten déi Projeten zréckzéien a mer stungen du virun enger Situatioun, datt ebe laang huet missen diskutéiert ginn, wéi een am Fong erëm eng legal Basis geschaf kriit, fir iwwerhaapt an der Prozedur mat deene Pläng virunzekommen. Kann een am Fong soen, datt mer haut, 15 Joer méi spéit, vun no 2003, haut do stinn, wou mer 2003 enke ugefaangen hunn. D'Land huet sech awer an deene 15 Joer schonn enorm entwéckelt. Mir hunn an der Zwëschenzäit méi wéi 100.000 Awunner wei kritt. Mir hu bal 150.000 Salariéen an där Zäitraum kritt. Mir hunn also an deene leschte Joren een ongebremste Wuesstum erlieft, Rekordwuesstum erlieft. Duerfir mengen ech, esouguer wa mer 2003 déi Pläng direkt gehat hätten, hätte mer vill Problemer mat deene Pläng kritt am Kader vun deene Rekordwuesstummer, déi an de leschte Joer, 10, 15 Joer gemeet hunn, oder mer hätten net däerften esou wuessen. Richteg a gutt wier jo am Fong gewiescht, datt ier dee Wuesstumsboom hei am Land esou richtig agesat hätt, datt een dunn déi Pläng gehat hätt, datt een du gewosst hätt, wou d'Land histeiert, wou een hätt kinnten Extensioune maachen, wou een hätt kinnte Wunnraum, wou een hätt kinnte Betriber sech usammele loossen. Mee wat elo am Fong geschitt, ass, datt mer et ëmgedréit maachen, datt e Gros Wat an de leschte 15 Joer geschitt ass an dem Kader vun deem Rekordwuesstum, dat fënnt natierlech elo selbstverständlech an déi nei Pläng Akloff. Mir wäerten alles dat, wat elo gemeet ginn ass, wäerte mer elo an déi nei Pläng selbstverständlech mat abauen. Et kann ee elo just hoffen, et kann ee just hoffen, datt deen heite Gesetz vun haut, datt dat elo d'Schinn wäert halen. Well mer och elo wëssen, datt wann dat Gesetz hei gestëmmt gëtt, elo ausgangs Mount, nächste Mount, wëllt de Minister dann déi Pläng virstellen, da ginn déi mol op den Instanzewee. Mer wëssen och, datt am Abléck duerch d'Land schonn Eng Rei vu Consultatioune lafen, déi méi wäit ginn, wat d'Landesplanung ubelaangt. An dofir wësse mer och, datt déi Pläng net méi wäerten an dëser Regierung ëmgesat ginn, mee datt se eréischt rechtskräfteg an enger nächster Regierung ginn. An duerfir, well mäi Virriedner, de Kolleg Max Hahn, hei gesot huet, datt am Fong do 10 Joer virdrun verluer gaange sinn, muss ee soen, et sinn der elo nach 5 derbäikomm. Et sinn der elo 15, wou mer dru schaffen, a mer gesinn nach net un d'Enn. Mir hu lo d'Hoffnung, datt eventuell duerch dëst Gesetz mer an der Prozedur duerchkommen, mee et wäert nach trotzdeem eng Rei vu Joren dauere bis mer awer definitiv Pläng hunn, wa mer der iwwerhaapt eng Kéier wäerte kréien. D'Fro, déi ech mer gestallt hunn, ob dat d'Politik oder d'Regierunge vläicht net esouguer arrangéiert hunn, datt mer déi sektoriell Pläng net haten, well elo huet jo och näischt konnte verhënnert ginn. Ech weess net, ob alles dat, wat an deene leschten 10, 15 Joer hei am Land realiséiert ginn ass, ob een dat hätt kinnte realiséieren op deene Plazen an esou wéi et realiséiert ginn ass, wa mer déi Pläng gehat hätten. An duerfir huet et och vläicht arrangéiert. Ech weess net, ob mer zu der, zu Google hätt kinnten direkt soen, ma zu Biissen, ma deen Terrain, dat geet, wa mer sektoriell Pläng gehat hätten. Do wier souzecher an där Géigend esou eppes net virgesi gewiescht. Ech weess och net, ob een hätt kinnten um Kierchbierg den Tramsschapp do an eng Naturazon 2000 plangen, wa mer déi Pläng richteg gehat hätten. Ech weess och net, ob mer hätte kinnten. an de Grénggiertel vun der Stad Lëtzebuerg den neie Fussballstadion bauen, eng Gare dohinner bauen a Gott weess wat nach bauen. A wa mer kucken, deemools wéi mer dat geplangt haten, datt am Fong sollt ronderëm d'Stad Lëtzebuerg e Grénggiertel geschéien a bleiwen, haut stelle mer praktesch fest, datt d'Stad Lëtzebuerg a Leideleng lues a lues zesummewunnen. Do ass net méi vill Gréngs dertëschent. An ech sinn iwwerzeegt, wa mer weiderfueren a fäerdeg sinn, da sinn déi zwéi och zesummegewunnt. Well d'Fro, déi mer eis einfach musse stellen, dat ass d'Fro vum Wuesstum. Wa mer esou weider wuesse wéi, an de Kolleg Kox huet jo kee Problem am Fong, huet en haut nach eng Kéier gesot, en hat dat schonn deemools als Budgetsrapporter hei op der Plaz gesot, datt hie kee Problem hätt vun engem 1,2 Milliounen Awunnerstaat, an haut huet en et nach eng Kéier ernimmt, wa mer esou viru wuessen, da kann ech Iech soen, egal wat fir eng Pläng datt mer elo maachen, Bonjour les dégâts, da wäert dat an der Realitéit sech net ëmsetzen loossen. Mir kommen also net derlaanscht, fir fir d'éischt emol ze kucken, wou wëlle mer als Land hi wuessen. A wa mer wëllen dohinner wuessen, op déi 1,2, an da wësse mer jo, wa mer an där Logik sinn, datt mer herno och nach wëlle weider wuessen, oder mussen souguer, wann de System dorobber opgebaut gëtt, da sinn all déi Pläng, déi mer maachen, elo souwisou nëmmen zäitlech Begrenzt. Da kann ee soen, mat deenen heite Pläng kënnen mer elo 5 oder 10 Joer fonctionnéieren, mee spéitstens da stellt sech schonn erëm d'Fro, wéi fuere mer da weider, wenn déi Terrainen hei alleguer besat sinn. Mir hunn elo zum Beispill e Riseprojet hei an der Stad, de Ban de Gasperich. Do gesäit ee mat wat fir enger Vitesse datt do zougebaut gëtt, mee dat dauert keng 10 Joer, bis de Ban de Gasperich komplett vollgebaut ass. Dat geet esou rapid virun. An wann dat voll ass, da stellt sech schonn automatesch d'Fro, Ma wou maache mer dann déi nächst grouss Extensioun? Well wa mer esou viru wuessen, musse mir jo erëm esou Terrainen hunn. Dat heescht, mir mussen eis fir d'éischt déi Fro stellen. A wann ech dann awer hei héieren, och nach vun eise Kollege vun de Gréngen, datt si kee Problem hunn, datt mer esou viru wuessen, da fäerten ech ganz, dann déngen alleguer déi Plangen hei näischt. An ech mengen, dann ass och eng nächst Regierung vläicht frou, wa se keng esou Pläng huet. Well mir diskutéieren iwwer all déi dote Politike scho 15, 20, 25 Joer. Ech sinn der elo 30 hei an der Chamber, ech kann och scho soen, datt mer schonn 30 Joer dodriwwer diskutéieren. Mee d'Politik huet sech ni déi Barrièrë gesat, datt se net méi konnt fräi Agéieren. Mir hunn eis ëmmer an de Prozeduren diskutéiert an diskutéiert an diskutéiert, mee mir hunn eis ni déi Barrièrë gesat. An ech soen Iech, wa mer se bis gesat hunn, wäerte mer grouss Problemer kréien, wa mer weider esou wuessen, da sprengen déi Barrièren souwisou all Grenzen an dann ass dat nëmmen zäitlech befrist, bis mer un déi Situatioun kommen. Här President, mir wëllen awer net Brems spillen. Mir wëllen net d'Brems spillen an dëser Prozedur. D'Regierung huet mat Recht gesot, si huet e Gesetz virfonnt vun 2003, wou se zwar gudde Dëng waren, datt se déi Plan-sectorielleketen domadden ëmgesat kréien. Se sinn, oder mir alleguer sinn enges Bessere geléiert ginn, datt dat Gesetz d'Schinn net gehalen huet. Wa lo d'Regierung kënnt a seet, hei, si hätt elo en neit Gesetz, wat all déi Problemer giff eng Äntwert fannen op déi Problemer, déi mer am 2003 er Gesetz haten, an mat dësem Gesetz kiim se virun, fir déi Plans sectoriellen lo an d'Realitéit kënnen ëmzesetzen, da wëlle mir net d'Brems sinn. An duerfir stëmme mir dësem Gesetz zou, fir dëser an der nächster Regierung déi Chance ze ginn.